ខ្ញុំគណៈខ្ញុំសូមលំអោនកាយថ្វាយបង្គំប្រធានានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គហើយក៏សូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិហើយក៏សូមគោរពដល់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអ្នកអង្គការលោកអង្គការលោកបណ្ឌិតសាស្ត្រាចារ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូថ្ងៃនេះក្នុងនាមទូតសុឆន្ទៈភាពជាអ្នកដឹកនាំក៏ដូចជាក្នុងនាមជា ក៏មកបាទសូមអនុញ្ញាតធ្វើការផ្ញើសារបាទនៅក្នុងការចូលរួមអបអរសាទរឆ្នាំថ្មីឆ្នាំ2023នេះបាទជូនដល់ប្រធានាធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គអស់លោកលោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងនៅក្នុងប្រទេសក៏ដូចជានៅក្រៅប្រទេសហើយកាលពិតដោយសារតែខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទបំពេញតួនាទីជាបាទជាអ្នកធ្វើកិច្ចការសង្គមផងនឹង ដូច្នេះគឺថ្ងៃនេះខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទសូមលើកយកនៅអ្វីដែលកាលពិតខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទធ្លាប់ចែករំលែកម្ដងពីរដងតទៅហើយប៉ុន្តែនៅតែយល់ថាវាមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងការយកមកចែករំលែកជាថ្មីម្ដងទៀតហើយជាពិសេសគឺសម្រាប់ឆ្នាំ2023នេះតែម្ដងអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទចង់ចែករំលែកហ្នឹងគឺស.3ស.ទី1គឺសុខភាព សតិពីគឺសវត្ថិភាពហើយនឹងសតិ3គឺសមត្ថភាពខ្ញុំមានជំនឿយ៉ាងមុតមមថាបើសិនជាមនុស្សយើងគ្រប់រូបមានស.3នេះមានន័យថាយើងមានសុខភាពល្អយើងការពារខ្លួនយើងឲ្យមានសវត្ថិភាពហើយនឹងយើងអភិវឌ្ឍខ្លួនយើងឲ្យមានសមត្ថភាពខ្ញុំគិតថាយើងមិនល្ងង់ទេយើងមិនក្រទេយើងមិនលំបាកទេ ហើយយើងមិនត្រឹមតែមិនអាចជួយខ្លួនឯងបានទេយើងអាចជួយក្រុមគ្រួសារយើងបានយើងអាចបង្កើតក្រុមគ្រួសារមួយដែលមានសុភមង្គលយើងអាចរួមវិភាគទាននៅក្នុងការជួយដល់សង្គមយើងនិងសង្គមជាតិរបស់យើងទាំងមូលហើយការពិតយើងក៏នឹងខ្លាយខ្លួនជាពលរដ្ឋមួយដ៏ល្អសម្រាប់ពិភពលោកយើងផងដែរដូច្នេះនៅក្នុងសារឆ្នាំ 2022នេះខ្ញុំគណៈខ្ញុំបាទសូមរំលឹកឡើងវិញថាសូមឲ្យបងប្អូន ថែទាំសុខភាពឲ្យបានល្អហើយឥឡូវនេះគឺយើងមាននីតិសុខភាពច្រើនណាស់បាទនីតិសុខភាពច្រើនណាស់ហើយដូច្នេះត្រូវតែគិតគូឲ្យបានណាបាទព្រោះបងប្អូនត្រូវគិតថាសុខភាពនេះគឺជាអ្វីមួយដែលមាននៅជាមួយយើងហើយយើងត្រូវធ្វើដំណើរទៅក្នុងផ្លូវដ៏វែងឆ្ងាយនៅក្នុងផ្លូវដ៏វែងឆ្ងាយឧទាហរណ៍ថាដូចខ្ញុំគណៈខ្ញុំគឺឆ្នាំ 2023 នេះគឺមានអាយុ50ឆ្នាំហើយក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែថែទាំសុខភាពបានល្អគឺខ្ញុំអត់តន់ឈឺអីទេអត់មានលើសកាឡូអត់មានលើសខ្លាញ់អត់មានលើសស្កបាទអត់មានលើសអាស៊ីតអញ្ចឹងគឺបាទហើយភ្នែកនៅភ្លឺល្អអត់ចាំបាច់ប្រើវ៉ែនតាបើកឡានពេលយប់គឺនៅមើលបានបើកបានច្បាស់ល្អបាទពេលថ្ងៃក៏បានអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាខ្ញុំបានថែទាំសុខភាពបានល្អហើយមែនទែនខ្ញុំខ្លួនឯងមិនមែនជា គ្រូពេទ្យមិនមែនជាអ្នកជំនាញខាងថែទាំសុខភាពទេប៉ុន្តែស្វែងរៀនសូត្រស្វែងយល់ពីការថែទាំសុខភាពហ្នឹងតាំងពីការហូបចុកតាំងពីការហាត់ប្រាណតាំងពីការធ្វើការតាំងពីការសម្រាកអីសម្រាប់សពយ៉ាងហ្នឹងគឺថាឲ្យត្រូវទៅតាមលំដាប់លំដោយនៃស្តង់ដារថែរក្សាសុខភាពឲ្យខ្ញុំជឿថាបងប្អូនជនរួមជាតិអាចធ្វើបានចំណុចទី2ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសុវត្ថិភាពសុវត្ថិភាពពួកយើងដឹងហើយគឺថា យើងឆ្នាំ2020ពី2021យើងមានផ្ទុះអាដែងកូវីដ19អញ្ចឹងយើងភ័យពីសុវត្ថិភាពរបស់យើងយើងខ្លាចទៅវាឆ្លងវាអីក៏ប៉ុន្តែសូមកុំភ្លេចថាមែនតើទៅគឺនៅក្នុងពេលដែលពិភពលោកកំពុងតែជួបប្រឈមជាមួយនឹងកូវីដនេះគឺគ្រឿងញៀនក៏បានវាយលុកដែរបាទគ្រឿងស្រវឹងគ្រឿងសារធាតុញៀនអីផ្សេងៗក៏បានវាយលុកដែរអញ្ចឹងខ្ញុំ គណៈខ្ញុំឆ្លៀតឱកាសនេះគឺថាសូមជាពិសេសហ្មងគឺផ្ញើជូនដល់ក្មួយៗសូមដាក់ខ្លួនឲ្យឆ្ងាយណាសូមដាក់ខ្លួនឲ្យឆ្ងាយបាទក្មួយបើមិនជាមានការស៊ីផឹកគ្រឿងស្រវឹងក្មួយត្រូវកម្រិតខ្លួនឯងបាទផឹកឲ្យបានតិចបំផុតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានបាទហើយបើសិនជាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឃើញថាមានគេពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងគ្រឿងញៀនសារធាតុញៀនអីក្មួយត្រូវដកខ្លួនក្មួយចេញឲ្យឆ្ងាយគេឲ្យចេញឲ្យឆ្
song phiên nhờ không chỉ vật đòi dù ổng bày này bỏ đòi dù ổng bày này ụ thì họ không môi tớp tẻ dụng đọc cho năm chiêng rưu mà phê cho năm chiêng
khmuôi nấu xoay bên về lìa cháu nà bởi dương thay tốp sốc ở phía dương bàn lọ dương rẻ xa khuôn dương ở miền sổ vật ở phía dương nấu xoay bên ai thơ đầm nà hốc sắp chân năm chất sắp chân năm bài sắp chân năm tiết đấy nó chân nấu chân ngay nà khmuôi nấu chân ngay nà đôi chân này mình trâu kết khlây thì mà mình trâu kết khlây thì hơi đầm bay kết ở bàn bên chân ngay khmuôi trâu kết cú phía sốc ở phía khmuôi trâu kết cú phía sổ vật ở phía hãy bóng phôn chân rùm chiệt mình trâm đại khmuôi khmuôi thì dương chỉ một nút vây khẩn đá cỡ một nút vây chá có dương trâu thể kết cú phía sốc ở phía nâng sổ vật ở phía này đài nè bụ bụ chạy xa đây rương sổ vật ở phía tiêu miên cổ thả cát lăng ọt bàn rư thả chá rư cầu vây khẩn đá rư cầu khmuôi thì nâng đối chân này dương trâu thể chô ruộm được nông cá thơ mách ở xung cung ní miên sổ vật ở phía tăng pi ca sổ vật ở phía nông cá bạc bò sổ vật ở phía nông cá kẹp khương sổ vân cổ rộng ở bàn hay chỉ phải xây ở lâu xung cung sẽ được cái dân chấp làm bậc lần bình hơi chân cầm về thi miền tràn cả ba hơi có miền tràn đối với này cứ thấy dân trâu kết cu vì đường soát tập hiệp này ở bản khăn mệt tèn chỉ trong khói cứ chấm nói thì bay bẹp con mùi nắng sầm mặt tập hiệp trong cái nào trong sông trong bể chè thác cao bất cứ mô ha về chia lấy cứ miền được nông khôn dương hơi mô ha chia lấy miền được nông khôn dương hơi bởi thân chỉ dương che bao nay cái đó dương an rương lọ mơ rương lọ an đâu ở vây để miên phải giỏi mơ rương ở vây để miên phải giỏi núc cứ chấm nét đăng dương đừng can lăng tràn á mùi tiết bởi thân chỉ dương pra tử trị dương tiền cù ni đắp nơi rương lọ mà đăng lư nơi rương lọ tam đan po đầm miên đại lọ cùng do po đầm miên na đại nè tầm ram cùng đắp rương đại là chạy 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 trôi ắt phải giỏi năng cứ tha đáp nơi riêng đại miên phải giàu ở trai ơn cứ thấy dương nâng cân sản mặt tập hiệp tam để dạng này cả đáp hơi ca để dây sẽ đây nâng có dương trâu cực đài nè và khang vô ha sa nâng dương trâu riêng sẽ đáp nẹ na kê đại kê này dây là o riêng để dây tam kê và riêng bồ bị bị ru bị xa bồ bị miên nay miên khlâm xa miên phải giàu bồ bị đại dương có trong sẽ đáp kê có trong sẽ đáp nè ni cứ chia chấm nói ti bay bẹ pon chấm mùi nâng ca para vô ha sa hay nâng tí buồn cứ thay chấm mốc dương nâng cứ thay trâu thay chấm mốc mùi cái hào thập bạ thì than để dùng bằng cách bạ giá cát nơi chung vinh khuôn dương đại miên khlân khlân của ô khlân lọ và đâm bây dương ban srong khlân lọ srong khlân srong srai miên oxygen group gron và nâng cứ viết thuở dương miên bạch nha mà ở đây dương khliêu khla srong bọ nâng chỉ trong cào nâng cứ mà hàm xe lấy thì pram rồi bỏ dưỡng cứ bẹp bọn cho mỗi nâng cứ đáy nâng chương rồi bỏ dưỡng dưỡng trâu tại chìm một nút đáy là ổ xa dìm vì bố bởi thân chỉ dưỡng khắc ca ổ xa phía dìm dưỡng miên sọc phép là ổ mẹn bần tay dưỡng thuê ca chanh kì dưỡng nâng miên sọc phép là dưỡng thuê ca chanh kì dưỡng miên sọc phép là dưỡng thuê ca chanh kì đời xa tại dưỡng nâu kích chân dưỡng tùm run dưỡng tùm ọ dưỡng khắc ca khắc khom răng răng và đôi chân này chia sân khách một vĩnh cứ bẹp con chỉ mùi đằng so bay ní trong chất tha vì chỉ rương mùi đại miên phải giàu nát sầm đập một lúc rụp tha thôi dương tàu cất cu bị sọc phiệp rồi bỏ dương thôi mách ở miên sọc phiệp lò ruột chỉ bồi rót đại miên sọc phiệp lò cất cu bị sọc vắt tập phiệp rồi bỏ dương công bẹp con mùi cương nhiên công sai cương sọc vắt đo khôi sọc phiệp rư công từ tu tiên là ha na là hốt đo khôi sọc phiệp rư có công từ bật ra cam mà phiệp na là hốt đo khôi sọc phiệp nơi bây để dương miên sọc phiệp lò cứ vì rung chậm nay nó không ca ri chậm ra nó không chịu vật ở bờ dương nên cua xa dương sừng cung chìa dương nên ti bay cứ bẹp con chịu môi nên sầm mặt tập hiệp ní dương sắc xa đôi khi ban phải dồn môn năng ở mảnh mình chân bên để dương miên sầm mặt tập hiệp cứ dương ai para para ban thành pro một lóng chân trong chư trẻ tha dương thành óc nia nên thật không bằng phải từ sò bay ní ở ban sầm lại hơi khi ông cana khi ông đại chỉ nhẹ bình dồn xa ní có thật không bằng phải từ đứng ní đầm bay và đào hiệp chiếc cầm ru và cầm oai tha dương kinh cụ lụt năm sai khuôn anh phơ mình ban che tập ráp kê oai phơ mà chân cứ thắt khắt khom răng phơ khuôn anh oai ban hơi kết cu na ông pi ca áp áp vọt sầm mặt tập hiệp khuôn anh sầm mặt tập hiệp bộc lực sầm mặt tập hiệp sầm mặt chắc rosa sầm mặt tập hiệp bọn nẹt đầu tiên mình chân sầm ráp nói chung mình chọn đi cứ trong cái này trong ba tôm bờ kinh po nâng chun po đào bờ thera nô thera group ong bom phun chun rum chiết nếu không chăn nam pi pon mà pay pi ni ao tụt tụt bàn chụp chì cướp phe đặc cách nâng miên sốp hẹp mông cổ nếu không cầm cua sa cướp tân ti vi điện tray cầm bay kinh điện lai sông grab phai mông cổ liền sông chụp rìa liền đá tre miên chụp nửa khuôn anh bận đá thạc cam bất cứ dương cướp khné cứ sốt để ai khai chỉ nẹt miên hay chấn thật tơ mách bàn dương ai khai thôi chỉ nẹt miên
chẳng khi ông khôn ấy cứ khi miên chùm nửa dạng bậc cọt bị buộc khi ông bán thôi khôn bị nẹt cò là hêm là hàm cầm pri mà miên thế này ní chẳng khi ông chưa dạng mòm tha cục này cứ sắp để ai khai chỉ nẹt miên chẳng đầm bay ao dương khai chỉ nẹt miên xong thôi rương bồ mũi ní chẳng ọc này bạn xong thôi rương bồ mũi bỏ vốn chấm rương bồ mũi tí mũi miên ao cà riên riên nồi bậc cải mình tha dương đâu chỉ sơ sơ lá rư mình tha dương cầm phung tại thôi ca hơi rư cơ dương cầm phung tại đắc nom kia thì tao không riêng nói bậc cai bờ nẹt đắc nom không riêng khang đắc nom ở bậc cai bờ nẹt cướp cong không riêng khang cướp cong năng ở bậc cai nẹt thưa ở vây mũi không riêng riêng năng ở bậc cai bờ thưa chỉ nẹt bỏ prai không prang riêng năng ở bậc cai bờ thưa chỉ nẹt bậc cai cái thế không riêng riêng năng ở bậc cai cái thế năng ở bậc cai nẹt bờ thân chỉ nẹt đại cầm phung tại riệp chom thọt video nó không phơi riêng năng ở bậc cai không riêng sâu tại bản bậc cai nếu cứ chơi chụp nói tìm mùi tí pi nếu pi là dân miền ở cát thôi ca không thôi ca ở khăng dân cho ra đành che miền ca nghe thôi thôi tam phải khai ớt thôi tam cầm lăng cai cầm lăng chất cầm lăng phải nhà để khôn miền này từ thôi tam phải khai à khôn miền cầm lăng cai cầm lăng chất ai thôi ban đọc tại đời xa cái ao phải khai máu và hai mũi thơ thẩm đầu mũi nữa đâu chạm đo cái ao phải khai đắp chạm thưa đo đắp dương ắt thưa ao cái khơi đầm bay dương ao ao cái ao phải khai dương thế dương chạm cái ao phải khai dương sân chạm dương thưa dương ắt bàn đăng tha mà khang tiết nọ tờ cái nọ có chạm mưa dương đại chạm mưa vừa thưa ca bàn lọ bẩn á chạm dương cật ao phải khai bẩn năng đó là bây dương thấy chạm mưa ao phải khai bàn lọ bẩn á chạm dương thưa ca bẩn năng nè, vừa tới chỉ rong chạm riêng khuôn đó, vấn đề à kia để khai chỉ là cái nó, bên là kia thôi cá thì ở rong chạm chẳng thế, à lớp Obama thà xua mà trong cái nào trong mình thà ta mất nó không bắt bị sao trong chuyện này, trong bắt chạm ấy, trong đăng thật thôi cá ở lõi bằng phật, trong thôi cá ở khăng nó, hay là hôn đó nè thôi cá đôi khi nè khâu ai cổ thôi cá dột bông mấy, thôi cá dột cọp dột cua mấy. Nhóm mình đã đập mình khoa cho mỗi phía xuống đây đừng có nâng bố nhóm kết tha tầng cái kì chua dương máu kì chết kết đây mình chăm bạch to và ứng tim tia lang vẹt khai đấy kì chết kết đây hơi dương cua thật phơ ca là hốt đo kì khai bạch dương mình men dương phơ ca khai bạch ca như thế nè ní chơi chùm lạch tì bì chùm lạch tì bây thần xong cầm nất thần xong bắt vì sao thần xong bạc dân dân thấu kết tháp lên để dân miền ca nghe thưa dân thấu kết tay chưa cả lấy muối đại dương ban từ tu ban cầm nứt lo lo chỉ tràn do phe cai kia hơi ban cầm nứt bị kia tiền thế nhỉ lo chẳng có mọi kết tham miền bên này khai ủa thưa ca cái ăn này hãy cho bờ thưa ca cái ăn đó bên từ thưa ca thưa từ cai khôn ấy nó bị khăng mà bị na tôi từ thưa ca ở kia nó bị khăng thân thế nên tôi từ miền cầm nứt lo đôi tờ cai nó sân mà dương tờ thưa tờ cai cả chân dương xong cầm đất lo lo nè khăn ông còn lại bên đại dương cầm bông tờ thưa ca ban vẽ khai hai bên cầm đất lo thì tí pi dương mưa bót vì sao gió bót vì sao lo lo nó mà đạt luôn pi pro nếu khăn ông sát tha ban na đôi sát tha ban na đấy mình tha vì say ra tha vì ba mình tha vì say thần cung sĩ bill mình tha vì say ai chỉ chuẩn cứ cướp ca cướp cong cướp ca đặng nom ca sầm lại chất miên không miên trâu miên không miên trâu chân dương tam đan xong bắt bị sao nâng làm bay đăng thà ní sầm lại mình trâu thì ní sầm lại tới bản trâu chân nơi phía đại dương vô một phơi bọc luôn dương dương đăng à rương mình trâu nâng chỉ trả hay dương có đăng rương trâu nâng chỉ trả chân dương sầm lại chất cứ cầm rõ khó nè mà cầm rõ khó nè đó sai dương ban xong à bắt bị sao nâng mũi tiết cứ rương xong prạ công chiếc chi chập năm xong prạ bà khai tích xong tích tới bà khai một xung xong xung tới ban bà khai cho ăn xong cho tới hay chỉ vật của dương Obama dương ở dụ 20 chiêng dương chấp đam thưa ca thuần xong 4 10 năm tới ở dụ 3 chiêng dương ai dục lui nên tới thưa ở bay một bàn này rồi có mình chăm bạch đó phần năng tích này nè của dân dương mơ tới chúng nói tí 4 trong để dây ẩm bi rừng thay riêng vì để dục môn riêng rộng xì chẳng cáp bất dương khuôn ai nên cứ tha dương tới chấp đam riêng vì để dục hay kể mình bịa một clear thiết tha vinh nhiều đại mình che khát cứ vinh nhiều lực cao ập hay vinh nhiều đại tổ tua ban Paul Charles chiến kia bom phốt cứ vinh nhiều tổ lực cao nhiều chấm này đang ở ban căn đại Charles còn ao thao vinh nhiều sất đã lôi đồ gì đã lôi liên sốt có chỉ cao vinh nhiều mui đó là o hay mình che khát tôi là sao
ở đây chắc khác đi. Ôi, tại dương đã lùi hay dương khất không bằng bài riêng sâu đời khẳng. Tại bởi dương vinh này dục chủ mùi nặng nẹ rô xí coi chìa cao vinh này dục mùi đại. Cũng toàn rô xí khuôn ảnh. Mưa khơi kì rô xí bà cài. Xông phía nhau lùi chủ mùi kia tâu. Hay cá bất rương đi. Mẹn cát lăng thăm ấy đi. Cát lăng tăng bì bà hai chế bì bòn bàm rôi chân nằm môn. Sở mai bà đông bà thong chủ mùi nặng. Sở mai bà bụt chứa mà chắc rô bà dương đại. Cứ bì bòn bàm rôi bì bòn bà mùi rôi chân nằm môn miền nà cô mùi lập bấy á. Chúng mô thang nà cô bê bì lòn. Hay kì kì ở đây chơi sẽ thay mùi đàm bay ôi mà chui ọp rung đọt bà chìa bà rọt. Cần lức mùi đào thẩm khăn nà khăn nông nắng cứ lộc sẽ thay nắng cứ thả prap. Vì nó dụng cho mùi này đã kìa miên cầm đất rô xì đã lùi cho mùi kia tàu đã lùi cho mùi kia tàu nó phải để dân đã lùi cho mùi kia này và cài rô xì tàu kì rô xì tàu miên prạ chậm nánh dưỡng cầu ban chậm nánh tam năng này tích tui bật ra cả nói dưng cái hà thập nhau viên xa cho mùi kia bắn tay phía cho mùi này và cài phía cho mùi này xa mặt trọng phía cho mùi này là ổ hãy thay muốn phê để khi ông gần ác nhóm chay mùi này nó không về tất cả năng miên này mà xua ra thức mạch bản đăng ra kì và cài thức mạch bản đăng tha kì xa mọt rộng xa rùa lê bởi dương khom khuôn dương ai bà cái dương mơ nè bà cái vô lời bởi dương khuôn anh chỉ mở được xa mọt rộng dương đăng tài nè xa mọt rộng đăng mạch chẳng bởi năng miên được nông khuôn dương cứ dương đăng mỏng viên trong lại khẳng khao ọt khô tại bởi nông khuôn dương ọt miên viên trong lại khẳng khao ọt chanh vì bố dương ọt miên sụp hẹp bên này cháy không cao viên trong lại kì phó dương tự viên trong lại mạch chanh cần lúc đây mùi tiết cứ chê là môm là môm còn toàn thơ chê chân trong chúng nói tham mà nu cột khnhi so tài ai khai chỉ nẹt miên nắng mệt men vấn đề dương cầm mọi cầm cầm toàn cầm toàn nắng che là mồm mà lúa dương chắp đam ưa cái gió cầm toàn thôi che dương đã luôn đi chân tao liên sốt bị kê chân tao chôn ca chôn không nông chân ông nắng bờ tô bay chỉ kê mà sau che nắng ắt một tích sẽ đáp kê tích chân dương trăng đang thà ta nẹt không nông chân ông tao miên nẹt na bạc cai đo bận na chôn cá bởi dương sẽ đạp một phép miền nẹ bà cài dương dương có tra tốt đâu tôi tập nhạp thôi chê ấy tại bởi thân dương mơ tôi khơi thả khăn ông chân ông đang ngon nâng sạch ở khăn mình chê miền này dương dương chê dương ký chê dùm lê tớ à nâng bị ọt ấy thì mẹn miền này ta dương tôi thôi chê thì à nâng dương thôi thông mà tiên mình thì chân ca đã chất đã ca riêng sốt chỉ nịch dương hào thả riêng tinh mùi chỉ vất nâng à nâng đầm bây ở bà có thả dương ai khai tôi chỉ tôi chỉ nẹ miền chỉ trong cái đó cứ chầm nhanh tích rồi hốt và sao chiên chầm nhanh mà đòn chầm nhanh mà đòn khạt bộ dưỡng trở nên miên chất lụp mà chọn lỗ gì mà đó đã ở khổ tật mà chứ lỗ à tôi ta mai ố thế ở dương tôi sẽ đạp chầm đây kia nè miên miên hơi hình dây chẳng nếu ai chứ lỗ à bốc bốc à chạm đó bị thông thông mạnh rồi dương mình toàn miên ấy phóng tôi vô chầm đây đang mà ra ở đây dương từ thứ đôi kia mày cắt à kia như vậy chẳng đến kia chlon cắt à thưa riêng tôi mà đang bảo man rồi riêng mà đang bảo man toàn riêng ấy đằng hơi dương từ sẽ đáp kia máu dương ắt ban đằng thà kia chập đam bị na máu phong dương mưa ban khơi nhà kia đỏ thầm đằng hơi chẳng à chấm nó chập đam bao dương hay đằng à chấm nó đại dương vô kia chỉ cùng rú bên nó khóc nhiệt đuổi mệt đằng đây hay dương vô tam kia từ thứ mình cắt đôi chân này ắt để dương chập đam thưa ấy cái đau riêng ấy đau tôi ta dương ưu thì họ ta ra ngay mấy cái đây trở này ta miên mục đồ bố nó để không ai trở nên mà ngay mà riêng lấy miên mục đồ bố nó để không ai đại tâu trở nên ban mà ngay mà mơn riêng lấy rồi khơi sao đại thân ạ hay trong cất tham mà mơn năng tội ý mà khai sao mà mơn này cho đó nè bởi thân mà ngay mà mơn riêng lấy hãy cho dương ưu thì họ ta mà cho năm khỏi mới dương bà cao ơn viện đó mà ngay pi mơn đâu hay dương dây bà cao ơn bà đau đâu hay dụ về dụ dương về nha nè khá thả ấy à dụ dừng khay á ăn miên pel cục còn đấy chẳng không mà ngọt bổ hơi đâu nè à cho mà không đang ngọt về mình chọc bắt này nè cái bờ rú về miền này chẳng dừng tốc chất tao tích tích chân đâu nó pel để dừng miên ở cát thôi thông bán chẳng dừng lốt bờ thân thì mình toàn thế dừng tao tích tích thôi mấy cả mọi việc đã tới chối đâu đã tới ban mà vinh mà đã tới chối vô đó nó là đấy nè hay à bộ bát thôi bà ra chế nó mà cái khay dừng nó mà cái khay dừng hay là biết rô xí cứ tham mùi tiệt bởi thân là cái đạn lôi cho mùi dưỡng thôi và có thật mọi bà chơi vậy sao tại bà lôi luôn dưỡng những ai tới lô tao nè vì ai mình không mình trâu ở đây và nó bà tha dưỡng bộ môn lôi cái máu cứ thật thừa và có thật mọi việc khôi khát lôi bà kì chẳng lư cần lực tí bí ní cứ trong xong chạy lấy chiếc sân khai bộ bà nắng
bạn hơi và tỏ tới khi thay dương năng từ chạy trên từ lứa còn lứa thì bấy sẽ đây bị mía kia rồi bị thấy chúa tổ độc phép trên địa miền và sống ở quân cao na tầm mong mình tiếng khi mình punchman thay dương cứ mà lúc mình tiếng máu thấy khi punchman thay tức chặt dương nó còn mình tiếng này và hơi mà lúc này mình ai tục chặt bàn này và cứ thay chỉ tu tới mà lúc mình group pel bị lia mình bán mình đi thay copy bạn năng tục chặt bàn này thế nhé bạn chẳng bằng dân mưa bật tên này miến cứ thay khi bật giặt bật giấy như rừng bật pel bị lia này dân ưu thì họ thay bật dân nát cho môi năng bật chia chun đôi chun chết ná đại mau bị bật tên này miến nó cứ thay rừng pel bị lia bật pel thì cho bạn luôn mình bị pro hại đấy bộ kê khai tha bộ kê khọ bê khọ mau thứ thôi ơi dương kết tha bộ kê cứ dương mà lại tụt chặt bàn khi mà kết hạ ní cứ thay chia chùm nói mũi đây là nâng prao bàn chìa bây giáo hay xong xong ở bóng phô ôn đại bàn sát áp ní hay dương dục viết tư và dục viết tư prao bàn chìa bây giáo tăng ọc ní ở trong cặp bức trong không chia diêm dục về màu thứ hay ăn được vót và chăm tháng ngày mà ở khăn ông ca ăn được vót tại địa pel và hay chỉ pi năm trong cày nick trong khơi thả khăn ông phơi pi năm trong cày nick lo bờ sao chiên trong bàn phơi mà pi năm cả lo mà thế nên và chân ti muối cứ vì nay chấm phô mình nung và nó vì nay chấm phô mình nung thế vì nay chấm phô mình nung trong bằng hai nhờ cần lưỡi bảy mà ta sẽ tới chia vì nay chấm phô mình nung trong vòng hai cần lưỡi bay tim mũi chậm nói tim mũi cần lưỡi tim mũi cứ bản thân chỉ dân miền miền núi này miền vây cha trường dướng và được có miền thành nạn thông trường dướng và vây cha trường dướng thành nạn thông trường dướng cứ xong mời bọn phụ ôn phát đo được các cổ rục rồi bọc cổ rục đo quạt bạn kế bà thời này dưới đây tôi không phải dắt thôi cai bị cai tôi không phải dắt bây giờ giấy cao tha cai bị cha trận cứ miền đây tha dương trâu tại thưa các cổ rục loại cây và bạn thấy dương trâu tăng chất cổ rục quan ok và dương thì dây sẽ đấy trâu tham ai dương thảo đang tiếp đang cua và ok mình men miền đây thay chuông cáo ăn thì khi cầm một co dương thật cái à khi dụ chọn dương phong dương what a what mừng chẳng đó cứ việt phơi ao chuông cáo quạt mình hiên dùng môi dương hay quạt co mình sọp dương này nè bên tay nẹt đầu tí để kỳ đăng tha mà dương đứng là đây cái hao ấy phía xa không ai dân cái hao và đánh phát cho bỏ nè bạn nè bà bản thân kỳ đăng thời dân chỉ một lúc để phát cho bỏ chẳng kỳ ở chỗ trận dân này vì bộ dân cái hao tha mình có chắc có mình thế này tí pí vì nay chúng phụ một lúc tí pí cứ thân này là miền thần nạn smile smile khnía win miền vị smile smile khnía cứ nơi bên để dân phơi ở vậy mỗi dân theo kịch tha dân trong ban phò và giỏi mình chân và ta nẹt một kháng tiết trong ban phò và giỏi giỏi chẳng bao giờ mình chia đầm bay có mỗi cái shop dưỡng cứ dưỡng tao rốt chẳng mấy ở rốt rốt phao và giỏi luôn mọi thứ chạy phao và giỏi bạn rốt phao và giỏi luôn mọi thứ và rồi cái dân phải phở xa mà giang tiết tha ai thay chen chen rồi cái thay chậm nành chậm nành ok nâng này và nâng này chen chen to và ok nâng này thân vậy than đâu có nông là đây giúp tôi sao cho cha xem thế nhưng vậy thay win win bên đâu có nông là chi và cam nhưng thay profit chạy chạy bây giờ nâng giờ nâng mà ok nâng rồi cái benefit miền đây thay phao bây giờ phao bây giờ chân dân trâu rốt chùm nó cần đà muối đập bấy ở miền phao bây giờ chẳng ngọt nè hãy bởi thân chị dân bất tập bị cho ba mô rốt phao bây giờ cứ miền đây thay dân đừng bắt ca bụt bây giờ nhưng cần ta thông lần thì đây bởi thân chị dân ai rốt phao bây giờ dùm bán dân xa hạ ca khá nế chân bàn nó không tìm xa rồi ngay khi ọt này dây dầm bì rương kì hào thác ca bụt bây giờ ok nâng kì mà này dây bị đầy ca bụt đầy cu bụt bây giờ lâu nữa kì này dây bị đầy cu xa hạ ca bình nâng hay xong bây giờ không bằng đa bà tê nó không bị phục lô rồi ngay dân cận mưa bà tê nó có trâu ca thơ xe tư cách tầm bây giờ xe tư cách bắt luôn đi chậm lại anh chẳng ở lâu mấy con mình phổng bà chê anh khá lên nhờ này kết bị chua khá nê mấy cái trăm bách bà tê tầng ngọt nó xa hạ ca khá nê đấy bà vừa phố xa hạ ca viên xong khăn dân ca phục vụt chê bà anh chẳng dân thử ở chúng nói tí bí kết bị phó bà giàu tí bây thông mà đá mà nút miên lùng đạp môi tiết đây còn miên là dụ tay trường dương còn ai chìa côn trao dương và nâng này còn ai chìa phân dương đối với cứ dương trong thôi chỉ nhận đặng non mà nuốt mà dương theo kết tha dương theo bắt đầu nơi thì cái đây sẽ lạnh nơi bắt đầu ca nó chui xuống cứu bắt đầu là ca lực tức chất ok và chẳng cứ anh cứ theo vì này bay trong phố mà nuốt và toa máu dương miền vì này mũi tiết mà vì này thì pí cứ dương hao tha vì này trong phố pel vì lìa và vì này trong phố pel vì lìa không ai để dây ban tha đôi chỉ nhom nát chỉ môi nâng chị nga cho màu ở này không cầm bị thi ní trong kết thắt tăng bị nát trong chỗ màu không tụ tụ bà dọn nick trong mình đại khọ mà đòn thì và hay trong đại màu dứt mà đòn thì và
ហើយមនុស្សនេះມັນអាចຕົកចិត្តបានទេបាទគឺថាជាទូទៅមនុស្សມັນគោរពពេលវេលាມັນបានមានន័យថាកោពិបាកនឹងຕົកចិត្តបានដែរណាអញ្ចឹងມັນយើងមើលប្រទេសអ្នកមានគឺថាគេប្រយ័ត្នប្រយែងរឿងពេលវេលាណាយើងឧទាហរណ៍ថាបើសិនយើងណាត់ជាមួយនឹងប្រជាជនឬជនជាតិណាដែលមកពីប្រទេសអ្នកមានហ្នឹងគឺថារឿងពេលវេលាបើគេខ្វះពេលវេលាមែនទែនពីព្រោះហេតុអីពួកគេខ្លាចថាបើគេខកពេលខកមកទៅ ធ្វើឲ្យយើងគិតថាពួកគេគឺយើងមិនអាចទុកចិត្តបានស្មើនឹងការមិនឲ្យតម្លៃហ្នឹងមិនទុកចិត្តបានការណាយើងទុកចិត្តលែងបានយើងលែងឲ្យតម្លៃហ្នឹងមិនអញ្ចឹងបាទបាទរឿងអីយើងរឿងអីដែលយើងទៅផ្ដល់តម្លៃឲ្យមនុស្សដែលយើងមិនអាចទុកចិត្តបានរឿងអីដែលយើងទៅផ្ដល់តម្លៃឲ្យមនុស្សដែលខ្ជះខ្ជាយលើពេលវេលារឿងអីយើងទៅឲ្យតម្លៃទៅលើមនុស្សដែលបំផ្លាញពេលវេលារបស់យើងឃើញទេបាទអញ្ចឹងគឺថាអដែងវិន័យចំពោះពេលវេល
tiết cứ mà nuốt dưng rồi ngấy chỉ bị xét nó không sọc mai dưng dưng tụt tụt coi thay dưng chỉ bị chỉ chôn muối được không bật tiệt cỏ thế năng này chẳng sâu mọi bong phôn chấp đam para pin bị liền miền bờ thật đẹp đôi khi ông rồi ngấy cứ khi ông tổm lọp cào bị mong pram prắc hai khi ông treo thôi cá riêng sốt rồi hốt đau thôi cá rồi hốt đau tổm rom tại chọc thôi cá nghĩa chỉ tụt tới khi ông thử thôi rồi hốt đau mong đọc mùi dục chỉ riêng rồi dục chẳng bờ sân gì dân kết tha nè khá dân cái đứng thôi ca ban bẩm bảy máu ở cha nè không kết tha ca bất thôi ca bẩm bảy máu tịt nhom rồi ngay cứ nhom thôi ca bị máu pram prắc rồi hốt đau máu đọc mùi giúp dân bên đây là nhom thôi ca và hai chị đọc bẩm bảy máu và nâng và chẳng nhom thôi ca và hai chị đọc bẩm bảy máu đọc bẩm bơ đọc bẩm bảy máu chẳng cho anh mình tên hay chẳng bờ sau bờ ma tha lâu cùng tha nhom thôi đau đọc bẩm bơ đọc bẩm bảy máu thật nhom thôi đã đọc bẩm mùi máu cho bởi thân chỉ bong phôn phơi ca tại phẩm bảy mong không ngồi thay miền này tha bong phôn khi nhom phơi tại mười chín năm tổ bong phôn phơi pi chín năm bạn xem không bà mình chân cái bà thấy nhạc khác kết tiết thắng mà nút chát cái mình chăm bách từ phơi ca khăng chân ấy chở mong chân ấy bà cái nhạc chát cái thứ ca tận tịnh tích cái vô lui mình oh bà khi nhom bất chỉ miền ca sau sài miền bởi thân chỉ phun đất cầm đất nâng đầu miến bà pi pro ca bất มนุษย์ได้ฉลาดฉลาดได้ปากายปากายในขนมโลกนี่คือสัตว์แต่ใจมอปีกาและบังเป็นเวรีขนมกาทเวกานั้นคลังสมบัตินะใช่ป่ะมันได้เคยเนี่ยน่าได้เหลือใบให้เสียบแต่ตัวเวกาถ้าปรำบ่มวยมองได้ยิ่งอุติฮอถ้าเล่าเนี่ยปากาเฟซบุ๊กอย่างปลาลองไงนี่โอเคป่ะสัตว์แต่เนี่ยเวกาเลือกปีดอกมองเนี่ยปากาไอโฟนในยังปลาอันนี้เวกาสั่งทำมันสั่งทำมันได้ป่ะนั่นป่ะเนี่ยปากาดุดยุดในยังจีรองไงในปากาโมโต้ยังลุ่ยยังรองไงนี่เวกาสั่งทำมันได้เนี่ยบ่าเนี่ยได้ปากกาละได้มาถอดรูปยืนกับพวกเราโจลแล้วก็น้องสูดโยนเปลนี่คือสัตว์แต่สัตว์แต่ทุกการเนี่ยมองคลั่งบ่ามีเนี่ยจิตุสนาเตียนกิเลสกล้าท่าโดยเฉพาะเนี่ยมีเนี่ยกรอเนี่ยกรอก็ท่าบ่มีเลยใจฉลาดนะใจเฉียดเฉียดไปเหมือนเนี่ยมีก็ทักการแต่มีการใจรัตบัตนะได้ใส่เก๋บ่เก๋มันรัตบัตจังเก๋ไม่กลายเป็นเนี่ยมีบ้างอันนั้นเก๋ประหยัดประหยัดอันนั้นวิสระจิตุสนาลุบสมบัติมีภาษาหมายมาบ่านั่นคนประเทศไทยมาชมออกคนโอเคแล้วชมเต้าจงกรอยเตะโต้ชมวยนั่งวินิจชมพวกกางีนะบ่าจังยังมีวินิจชมพวกมนุษย์วินิจชมพวกเปรย์เบลี่ให้นั่งวินิจชมพวกกางีบ่ายังเมื่อเจตุเต้าคือท่าต่ำลอบยังนะไอพีฉันทัวร์กางีคือยังฉันท่าทัวร์หายกับเล็กมือมองทัวร์หายกับเล็กมือมองโอ้ดอนมองตัวเตะแล้วนั่นนั่นทัวร์ด่านั่นบ้านหายนุ๊กตกใส่โอเคนั่นบ่าเนี่ยได้ตัวบ้านจงใจคลังในขนมปีพบโลกนี่คือเจียตูเต้าคือถ้ากวาดอัดพัดเอาตะลือถ้าเป็นนะได้กวาดเต้าเถื่อการเงินนะเลยคือสำคัญบ่มพดคือถ้ากวาดพัดเอาตะลือถ้ากวาดเถื่อการเงินบ้านเชิญบ่มพดนะจังบ้านเกมินได้เกี่ยวกับตัวสนะปีมาโอเคบ้านตัวสนะมุ้ยเถื่อการไปตะลือเป็นไปเลี้ยบ้านตัวสนะมุ้ยทิศได้เถื่อการไปตะลือลัดตะพอลระบการเงินนั่นไงไอ้ช่างบริษัทยืนทั่วกาไปตัวเปลือยมาเปลือยไปเลี้ยก็มีในท่ามองผมใบโจลโจลมองผมใบเท่าบาทมองดับปีทั้งไอ้ตรองสมระมองมวยโจลผมใบมองมวยจำโจลเท่ามองพรำรอบเท่ายืนก็เจงเท่ามาให้ยืนเจ็ดตัวเฟินจังเอาไปตัวกี่ห้าตัวกี่วัดทอมมาด้าในกาผมเป็นกางีแต่ในเปลือยยืนพัดดาวตุยตัววิ่งบริษัทยืนพัดดาวตัวเลือกอะไรเกี่ยวกับท่ากาทั่วกางียกพอลจะทมวิ่งใช่หนึ่ง
dương ai ông quy thôi ca nghe đôi mình khoa tha vi mong phần màn hay bà thân chỉ ca nghe nâng ở đây nhờ ca đi lại nâng viên đâu chung ai bị bà bà dương và dương ai chờ vích shop ca nghe mua chùm nốn dương vô một thôi ca nghe nâng bà bà dương dương quy thôi tiền dục nâng ngày hơi bật bà lâm lăng dương vô ca nghe nâng từ chặt chạy nhờ con chào dương bật hay kia chạp đam miên ca nghe thôi phim ở dương chạp đam tam phụ kế ខ្ញុំចង់ប្រើឃ្លាចុងក្រោយមួយបាទខ្ញុំទើបតែបង្រៀនកាលពីសប្តាហ៍កាលពីខែមុនទៅខាងនៃសមាជិករបស់ CEO Master Club ដែរខ្ញុំថាយើងអ្នកដឹកនាំដែលមានប្រសិទ្ធភាពពេលគិតគឺគិតកុំធ្វើហើយបើពេលធ្វើគឺធ្វើកុំគិតណាបាទហើយមានអ្នកខ្លះថាបើសិនជាគិតអត់ធ្វើទោះថាបានផលមកពីណាហើយបើធ្វើអត់គិតធ្វើមិនត្រូវបាទហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាពេលដែលគិតហ្នឹងគឺគិតកុំធ្វើគឺចង់សំដៅថាលើថាបើពេលដែលយើងត្រូវគិតយើងគួរតែយកពេលវេលាហ្នឹងមកគិតពេលយប់ណាបាទគិតម៉ោង8យប់9យប់10យប់11យប់នេះព្រោះដែលពេលហ្នឹងយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើអីទេគឺយើងធ្វើតែការគិតតែហ្មងហ្នឹងបាទយើងគិតទៅហើយរៀបផែនការឲ្យហើយចាំពេលធ្វើយើងធ្វើដល់ពេលស្អែកឡើងព្រឹកឡើងណាយើងកុំទៅអង្គុយគិតទៀតទេព្រោះយើងបានគិតហើយអស់ហើយអានោះរៀបផែនការទុកមុនបាទហើយយើងធ្វើអនុវត្តត្រឹមត្រូវបាទហ្នឹងហើយគឺយើងគិតហើយអស់ហើយគឺស្អែកឡើងយើងដឹងតែធ្វើយកតែម្ដងអត់ចាំបាច់គិតទៀតទេណាប៉ុន្តែយើងអត់ទម្លាប់ចឹងទេគឺថាយប់ឡើងថាអូយបងឲ្យទៅហើយទេងាបានសម្រាកដល់ពេលស្អែកឡើងចាំគិតតម្រុំតែគិតចេញអស់មួយព្រឹកតម្រុំតែបានធ្វើទៀតសល់បានតែ2ម៉ោងធ្វើបានតែ2ម៉ោងដល់សម្រាកទៀតបាទអូខេអញ្ចឹងគឺយើងខាតពេលវេលាមែនទែនណាបានជាខ្ញុំថាបើថាគិតគិតកុំធ្វើហើយបើធ្វើធ្វើកុំគិតបាទអូខេបានអញ្ចឹងវិន័យ3នេះគឺសូមឲ្យបងប្អូនពិនិត្យមើលឡើងវិញថាតើនៅពេលដែលខ្ញុំនិយាយពីវិន័យមនុស្សហ្នឹងតើចំពោះមនុស្សដែលមានឋានៈខ្ពស់យើងជើងយើងប្រកាន់វិន័យហ្មងចំពោះមនុស្សដែលមានឋានៈបណ្ដំប្រសងជាមួយយើងអាយុបណ្ដំប្រសងមួយយើងយើងប្រកាន់វិន័យយ៉ាងម៉េចចំពោះអ្នកដែលមានឋានៈតូចទាបជាងយើងអាយុតិចជាងយើងតើយើងប្រកាន់វិន័យយ៉ាងម៉េចហើយចំពោះពេលវេលាគឺខ្ញុំផ្ដល់ជាគន្លឹះថាយើងត្រូវខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការឲ្យលើសពី8ម៉ោងបើយើងចង់ជោគជ័យអូខេហើយឈប់ជឿថាអ្នកណាថាមនុស្សឆ្លាតធ្វើការងារតិចគេយើងទៅមើលទៅអ្នកមាននិងអ្នកធំទាំងអស់គឺធ្វើការខ្លាំងណាស់គេបាទហ្នឹងបាទធ្វើការខ្លាំងណាស់ប៉ុន្តែយើងអត់ដឹងថាគេធ្វើខ្លាំងប៉ុណ្ណាយើងស្មានពីក្រៅឃើញភាពសំណុកសុខស្រួលរបស់គេយើងហាក់ដូចជាឃើញគេធ្វើការតិចណាស់ប៉ុន្តែការពិតគេធ្វើការខ្លាំងគេខំណាស់មកគេមានទ្រព្យហើយប៉ុន្តែយើងមនុស្សយើងគឺថាយើងឈានចូលមកវិន័យទី3ចំពោះការងារការងារយើងចែកទៅជាអាដែង2ធំធំណាគឺការគិតហើយនឹងការធ្វើបាទណាការគិតនឹងការធ្វើយើងថាការធ្វើជាការលំបាកណាក៏ប៉ុន្តែការពិតពិបាកបំផុតគឺការគិតបើសិនជាយើងគិតមិនត្រូវយើងធ្វើត្រូវទេបាទបាទបើសិនជាយើងគិតអន់មកយើងធ្វើបានល្អទេមិនចឹងទេអញ្ចឹងគ្មានអ្វីពិបាកជាងការគិតទេអញ្ចឹងមានពេលខ្លះយើងមើលទៅគាត់ដូចជាស្រួលណាស់ប៉ុន្តែគាត់គិតស្ទើរតែបែកគូក្បាលហើយមិនចឹងទេនឹងតម្រុំតែបានការងារយើងធ្វើឲ្យបានផលល្អហ្នឹងបាទដូច្នេះគឺយើងទៅប្រកាន់វិន័យទាំងអស់នេះឲ្យបានល្អ